Нырысетӥ юанэ таӵе. Мон история факультетын дышетскыкум, милям вал курс «История Удмуртии», но ми отын дышетӥмы тазьы. Удмурт гожъяськет кылдӥз 1775-тӥ арын, куке потӥз Пуцик Григоровичлэн удмурт грамматикалы сӥзем книгаез. Кызьы таӵе юанлы кыӵе валэктон сётэ туала наука, Леонид Михайлович нимысьтыз кызьы валэктон сётэ таӵе юанлы? Ну, удмурт гожъяськетлэн кылдон вакытэз но сое учкон, шуом, ку со кылдэмын, нырысь ик учкыны кулэ, кин кызьы вала со гожъяськетэз, огъя валаса. Шуом, кин ке но удмурт гожъяськетлэсь кылдэмзэ валэктыны тырше текстъёс кылдытэмысен. Кин ке но тырше литературной произведение кылдытысен. Ну, шуом тазьы. Нырысетӥез, мынам валамея, но трос тодосчиослэн валамзыя, удмурт гожъяськет кылдӥз соку, куке удмурт кылъёс нырысьсэ гожтыса кельтэмын вал бумага вылэ, кагаз вылэ. Со вал 1726-тӥ арын, куке кунгож сьӧрысь ӧтем Мессершмитт тодосчи удмурт улос вылтӥ ортчыкуз ог 400 пала удмурт кылъёс гожтыса кельтӥз аслаз дневниказ, кигожтэмаз. Но гожъяськетлэсь кылдэмзэ озьы ик герӟало эшшо мукет дырын но. Тани кылсярысь, шуом, тодмо тодосчи Михаил Григорьевич Атаманов шуэ, кылдӥз 16-тӥ даурынлэн шоръёсаз кылдӥз. Соку со кытысь ке но, ну, архивъёсысь, видимо, шедьтэм сыӵе документ, ужкагаз, кытын гожтэмын, гожтӥськемын, кӧня ке дасо отын удмурт семья нимъёс. Но отын меӵак удмурт кылъёсыз ӧвӧл. Отын соослэн, удмуртъёслэн нимъёссы гинэ отын. Удмуртъёслэн нимъёссы, асьмеос тодӥськом, азьло удмуртъёс нимало ведь пӧртэм сямен, ӟучъёс сямен уг нимало вал, али со сыӵе нимъёс сётӥсько ни. И вот отын фамилиос Юрмегов, кылсярысь. Но Юрмегов со ведь удмурт кыл ӧвӧл, в принципе-то. Со уже удмуртлэсь пӧрмем маке кыл. Но со ӟуч кыл луэ ини. Соин ик милям валаммыя, соку со дырын гожъяськетлэсь кылдонзэ герӟаны уг на луы шуса. Собере тани мон верай ни, Мессершмиттысен кутске шуса. Со сяна эшшо вань на куинь учкон гожъяськетлэн кылдонэз шоры. Так, одӥгез, значит, венгер тодосчи Петер Домокош. Со герӟа удмурт гожъяськетлэсь кылдэмзэ 1769-тӥ арен, куке нырысетӥ ньыль чуръем кылбур печатламын вал. Ну, со ачиз но литератор вал бере, соин, может, герӟаськемын. Екатерина Втораялы сӥземын со кылбур. Бен, бен, бен. Собере, кызьы вераны ни, тань кема аръёс ӵоже та учкон, удмурт гожъяськет шоры учкон герӟаськемын вал 1775-тӥ арын нырысетӥ удмурт грамматика потэмен. Кудзэ, шуиськоды, Пуцек Григорович гожтӥз, мынам туж бадӟым сомнение со пумысен, со сое гожтӥз шуса. Малы? Ну, нырысетӥез, солы со гожтӥз, шуо, чуваш грамматикаез но. Та вакытэ ик потэмын примерно. Пор грамматикаез но и удмурт грамматикаез но. Мон уг оскиськы, со куиньзэ ик кылэз умой тодэ вал шуса, до такой степени, чтоб мед гожтоз грамматикаос. Соин ик тӥ малпаськоды, кин ке солэн дышетскисьёсыз. Дышетскисьёс, уже со дыре Казаньын трос вал дышетскисьёс, удмуртъёс, поръёс, чувашъёс. соосын, может быть, соослэсь со материал люказ, мар кулэ вал солы. И собере со кылрадъянэз, грамматикаез поттыны со сётӥз, и вот соин ик авторствоез солы, а мар-а, гожтӥське ни шуса. Собере, значит, грамматика кылдэмен, значит, таиз учкон вал. И собере эшшо вань на одӥг, ну, таиз тоже историклэн малпамез, Дмитрий Сахарных вань сыӵе. Кылэмды вань. Денис. Ой, Денис, да. Денис. Солэн малпамезъя, кызьы ай шуод, гожъяськет кылдэ соку, куке текстъёс кылдо соин. А бадӟым текстъёс, асьмеос тодӥськом, кылдӥзы только, потӥзы 1847-тӥ арын гинэ, куке ӟуч кылысь берыктэмын вал Евангелиос но, катехизис но, черк литература нырысез. Ну, тазьы учконо ке, в принципе, удмурт предложениос трос уже 18-тӥ даурын но, сое но можно уже шуыны. Вот нормальный удмурт предложениос вань. Могилинлэн. Собере нырысетӥ удмурт предложение кутӥське уже вань куинь кыллэсь. Мессершмиттлэн. Инмарлы вӧсяськыны кулэ. Сыӵе предложениез вань солэн. Словарез сяна. Тӥни озьы. Трос, трос учконъёс гожъяськетлэн кылдэмез сярысь. Ага. А вот Леонид Михайловичлы кудӥз матысьгес луэ? Ну, мон кӧня литератураез учки, чаклай, тросэз, кызьы ай шуод, тодосчиос верало и гожъяськетлэсь кылдэмзэ герӟало со кылын нырысетӥ удмурт кылъёс гожтэмен. Нормальный удмурт кылъёс. Соин ик Мессершмитт. Соин ик Мессершмитт. 1726-тӥ арысен, тӥ малпамъя, да, кутскиз удмурт гожъяськет. Кема вакытозь солэн материалъёсыз потэ вал ай, тани, кызьы ай шуод, Тепляшина нырысьсэ со сярысь гожтэ ке, со шуэ, ышемын шуса материалъёсыз, ӝуамын, а собере тани Напольских шедьтыса поттэ сое. Ну, в принципе, со уже вылэм ни, вылэм, это, Санкт-Петербургын ведь архивын кыллем, но кинэ ӧл адӟем сое. Вот соин ик Мессершмиттысен кутске. Кыӵе книгаос нырысь ик удмурт кылын потӥзы? Удмурт кылын. Удмурт кылын, удмурт кылъёс кытысь ми шедьтыны быгатӥськом? Ну, тазьы ньыль-вить, шуом, книгаосты нырысетӥзэ тодмо мед луоз. Ну, кызьы верай ни, Мессершмиттлэн материалъёсыз кема дыр ӵоже тодмо ӧй вал, соин ик кема ӵоже вал, вераськизы, гожъяськизы Страленберглэн удмурт кылъёсыз поттэмын вал шуса. Ну, солэн со потӥз немец кылын. Северная и восточная часть Азии шуса берыктӥське. Отын пыртэмын вал 29 удмурт кыл. Так, кӧня отын? Ну, со 1730-тӥ аръёс кызьы ке но, озьы ук? 31-тӥ ар, по-моему. Тӥни озьы. Собере тӥни соку 29 удмурт кыл пыртэмын вал. Собере 40-тӥ аръёсы кыкетӥ Камчатской экспедиция радъямын вал Екатерина Кыкетӥен. Соку удмуртъёс доры вуылӥзы кунгож сьӧрысь ӧтем тодосчиос. Фальк, Фишер, Паллас, Миллер. Тӥни соослэн фамилиоссэс учконо ке, соослэн фамилиоссы туж ӟучесь. Немецлы тупало. Соослэн материалъёссы, нырысез потӥз Миллерлэн, немец графикаен потӥз, ог 280 кыл примерно поттӥз. 1785-тӥ арын. Кыкетӥез тӥни сыӵе потӥз, удмурт кылъёс отын вал, удмурт кылъёс берыктэмын немец кылэ. Ну и, кызьы ай шуод, книгаез тоже немец кылын. Sammlung russischer Geschichte шуса нимаське. Собере та ик книгаез ӟуче транслитерировать карыса поттэмын вал 1787-тӥ, 8-тӥ аръёсы уже. уже ӟуч кылын поттэмын, и удмурт кылъёс ӟуч кириллицаен выжтэмын уже. Немец алфавитысь кириллицае выжтыса трос янгышъёсыз луизы. Умляут немецкийын вань ке, у точкаосын. Сое ӟуче, кызьы ай шуод, ӟуч буквая берыктӥзы ю шуса. И тыл интые луиз тюл. И вот сыӵегес туж умой вал, да. Асьмелэн потӥз нырысетӥ удмурт кылбур. Куинь чуръем маке. Ой, ньыль чуръем маке. 69-тӥ арын. Собере 75-тӥ арын нырысетӥ грамматика потӥз, вераським ни шуса. И собере 82-тӥ арын печатламын вал 10 чуръем кылбур. Удмурт тоже, Екатериналы Кыкетӥлы сӥзем, а мар-а шуод. И всё, 18-тӥ даурын больше ӧй вал. А самой бадӟымъясыз Кротовлэн тани словарез, удмурт-ӟуч словарез, Могилинлэн, Мышкинлэн грамматикаез. Кротовлэн самой бадӟым луэ словарез. Кӧня кыл отын? 5000 кыл примерно. О, ничего себе. Кыл но кылтэчет шуод-а, мар-а, выражениос отын. Самой бадӟымез тӥни со луэ. Ну, со потӥз только 1995-тӥ арын гинэ, институтмы поттӥз ай сое. Вот ӵош со весь рукописен вал. Могилин, Мышкинлэсь но грамматиказы, отын тоже бадӟым со, примерно 2400-а, мар-а, кыл отын пыртэмын. Соиз тоже потӥз ай 98-тӥ арын гинэ, 1998-тӥ арын. Собере мар асьмелэн отын? Уже 19-тӥ даур кутске, тӥни Аделунглэн «Отче наш» берыктэмез, «Отче наш» молитваез берыктэмез. И собере нош ик 1847-тӥ арозь куинь кыллюкам на вань. Тоже ог 2000, 2900 кылъёсын. Тоже рукописьёсын кылле, рукописьёсын кылле соос, ӧвӧл поттэмын ай. Вот 47-тӥ арозь пока номыр ӧвӧл. Уже поттэмын только тӥни бадӟым книгаос уже 47-тӥ арын. Мукет калыкъёсын, тани финн-угор выжыысь ик калыкъёсын ӵошатыса, удмурт кыл вазь-а кылдӥз, бер-а кылдӥз, мукет калыкъёслэн ку гожъяськетсы кылдӥз? Ну, удмурт кыл, может, вазь кылдӥз, может быть. Тӥ, это, удмурт гожъяськет. Ну вот, гожъяськет сярысь. Ну, тужгес но вазь кылдэмын венгеръёслэн 11-тӥ даурын. «Плач Марии» шуса кӧня ке одӥг-кык предложение берыктэмын венгер кылэ, и кемалась ик ӧз шедьты ай сое, кызьы ай шуод, из вылын гожтэм мар ке. Отчы озьы малпазы 13-тӥ даурын, ой, ну да, 13-тӥ даурын гинэ кылдӥз шуса малпало вал, а собере сое шедьтӥзы, тани луиз 11-тӥ даур. Соиз луэ самой вазь финн-угор кылъёс пӧлысь, кудӥз кылдэмын гожъяськет. Ну, Россиысь финн-угор кылъёслэн бер кылдӥз. Комиез басьтыса гинэ, комиослэн 1300-тӥ аръёсы кылдытэмын вал Стефан Пермскиен гожъяськет. Соослэн самой вазь кылдӥз. Ага. Россиын улӥсь финн-угор калыкъёслэсь пӧлысь. Азбуказы кылдытэмын вал «Анбур» шуса нимаськись. Вот. Со почти революция дырозь возиськиз. А тани поръёслэн, шуом, асьме бускельёслэн, а мар-а шуод, соослэн кылдӥз 17-тӥ даурлэн пумаз, 1690 кыӵе ке но аръёсы, куке сыӵе ик Мессершмиттъёс выллем тодосчиос вуылӥзы соос пала но кылъёссэс гожтыса кельтӥзы. Отын трос ик кылъёсыз но ӧвӧл, ог 10-о, 12-о, а мар-а, 13-о всего кыл. Витцен нимо исследователь гожтыса кельтэм. Отын вань чувашъёс, чуваш кылъёс но, пор кылъёс но, но удмуртъёсыз ӧвӧл, ми доры ӧвӧл вуэмын ӧжытак. Вот асьмелэн но отчы можно вал берлань тыны собере. Хантыослэн, мансиослэн, шуом, вообще бер кылдэмын, 20-тӥ даурлэн 30-тӥ аръёсаз гинэ кылдытэмын соослэн. Уже ӟуч кыл вылэ пыкиськыса, мар-а шуод. А финнъёс, эстонъёс, карелъёс одӥг дыре, примерно 16-тӥ даурын берыктылэмын вал соослэн тоже кутске, письменность соослэн кутске герӟаськемын вӧсь книгаосты берыктонэн, мар-а шуод, соку тӥни. Ну, ми шораз, удмуртъёслэн гожъяськетсы кылдэмын, ну, шораз, шуом. Ну, шораз-а, ну, древний шуыны уг ни лу, вашкала туж. Мон даже ранние памятники письменности шуыса верасал удмуртъёслэсь. Не древние, не древнерусский, древнеудмуртский шуыса. Древнеудмуртский со, мынам малпамея, укмысэтӥ, тямысэтӥ дауръёс. Куке ещё коми но удмурт кылъёс только-только люкиськизы. А таиз ранние памятники письменности. Тани тӥ эскериськоды вот вашкала гожъяськемъёсты. Соосъя вообще луэ-а чакланы удмурт кыллэсь кыӵе ке вожъяськемзэ, развитизэ кызьы ке? Ну, тани шуом, Мессершмиттлэн сыӵе кылыз вань, нингорон шуыса. Нингорон. Берыктӥське женщина. Солэн гинэ вань, больше ӧвӧл нокытын. Может, со просто звала? Ну, не знаю, но воргорон кыл вань ук. Но. И горон кылэз отдельно вань, пол шуыса, сексус берыктэмын. И тоже больше ӧвӧл ни собере со сяна. Ага. Собере, шуом, тани со кыл ик пулё. Кудӥз белка-летяга шуыса берыктӥське. Пулё. Пулё. Ну, со кылъёс вань, вань со 1983-тӥ арын поттэм словарын вож кудӥз. Но отын уже кык значениез малы ке но. Пуктэмын диалектной, нырысетӥ валатонэз белка-летяга, кыкетӥез бурундук. Не знаю, кытысь со шедьтэмын, может, экспедициос потаса шедьтэмын, но бурундуклэн вань аслаз удмурт кылыз, урдо шуыса. Вот озьы. Тани та примерын асьмеос адӟиськом валатонэз паськыта шуыса чуть-чуть. Базак. Тани Мессершмиттлэн ик крохаль шуыса берыктэмын, вид утки, крохаль кыӵе ке но. Солэн гинэ вань, дальше ӧвӧл. Кушкыны кыл вань сыӵе ик. Со пумиське Кротовлэн словаряз. Утчаны шуыса. Искать берыктэмын. Но асьме вакытэ солэн уже значениез мукет, мӧзмыны уже значениез. И озьы значениоссы воштӥсько, яке тросэз кылъёс совсем вуно. Ну, маин со герӟаськемын? Со герӟаськемын улон воштӥськыса. Улон воштӥськыса. Со тани куиськон котыръёс ик, со ваньмыз, кызьы ай шуод, домашний утварьёс. Соос ведь, кызьы ай шуод, котырез ыше. Ага. И кылыз но вунэ собере. Номыре веран соин уже больше. Кыл сярысь? Так, хотя бы сюлык. Сюлык мар со вал? Удмурт кышномуртъёслэн дӥсь котырзы. Ага. Али ӧвӧл ни но, ӧвӧл ни. Ну, хотя и ми словаре ми пыртӥм ик, потому что вал дак вал, мед кылёз. Всё равно со вуж кылъёсты ми, кызьы ай шуод, пыртыны тыршиськом ещё. А ку удмурт кыллэн, вот тани шуом, правилоосыз, пыр-поч орфографиез ку кылдӥз? Пыр-поч орфография удмурт кылын поттэмын вал, и то ради обсуждения шуыса, 30-тӥ аръёсын. 1900. Да. Со и то орфографический словарь ӧй вал ай. А орфографический словарь потӥз только 42-тӥ арын, мар-а, нырысетӥез. А отчыозь кин кызьы быгатэ, озьы гожъя. Орфография ӧй вал вообще. Мон аслэсьтым книгаме поттӥ тани «Становление удмуртской графики и орфографии в 18-м — первой половине 19 века». Ага. Отчы озьы нокинэ ӧз гожъя, графика вал, ой, орфография вал ни шуса. Мон отын нырысьсэ гожтӥ это шуса. Удмуртской орфографии не было, но были неписанные законы удмуртской орфографии. Тӥни озьы. Валамон, валамон. Мар бордын али ужа Леонид Михайлович Ившин? Кыӵе выль ужъёсты, выль малпанъёсты? Кӧня ке ар, кема ар ӵоже ми, ньыль-вить ар ӵоже ӟуч-удмурт словарь бордын поттон бордын ужам, вань ужъёсмы палэнтэмын вал только соин. Собере тани Верещагинлэсь ик ӟуч-удмурт кыллюкамъёссэ али дасямын поттыны. Тоже кык кыллюкам, огез гожтэмын 19-тӥ даурлэн пумаз, одӥг графикаез, мукетыз гожтэмын Октябрь революци бере примерно, 20-тӥ дауръёс, 20-тӥ аръёсы уже чурыт пусъёсыз ӧвӧл ни, фитаосыз ӧвӧл ни, иез латинскиез ӧвӧл ни. Вот соосты тоже огъяса поттыны али дасямын мынам. Ну, озьы ик ужасько гожъяськетэн, удмурт гожъяськетэз эскерынэн. Азинсконъёс тӥледлы. Тау бадӟым лыктэмды понна. Тау.